No by that. Nach má lu táúir de chuisiir maidin. Seo, óls was heis agus níon sem agad. Agus ba cheartid sé neart vitamin C ól tá mis ráilead. Agus leis sé te sin na dochar atá dínta agus stup glas sin goit leis an neidir seo leontaí. Fáidir ar an dochar níon hamsa ní leis ha vitamin C. Ceir tá geiste. Spag ná bhhara me sé fear ré. Sála tíis. Go meisce tá mis go fóla fanna go ordu? Ó bhfuil ó tá brom tá coffee agus croissant ba? No, coffee agus BLT. Ó yeah, ó tá brom patient. Má hinnta sí tu mar sí sada? Míhall. Tá brom. Ow! Tú right túil? No níl má right. Níor chud am níl a réid. Brna mis go bhile, come á leis síos pe písa. Right, sin plein wa. Tí go manúna bágadíú. Gur chola Tom, ní me gur ein cóúdar. No, ní na bhí geistem, chuibe. Charéis go tá testal bút. Ja, bhil níl bhd a bit testha má right. Brna be mar eis rí bhán nó. Right. Ó, chalíní, chuit mar right túil. Ja, just á coffee sa croissant letan? All right, tuair me síos na númad a gyd. Is de fósa. Oh, le gasrin, okay? Ní le go gatú inseachta. Yes, inseo me chutá a héin, right? Ach, seachas éon cheanna le sé seo bíbla mór an chrinne sin leabhar seo gramméir na mráithre Christi. Ar nach bhfuil drochaáil ceartar ó siúd fi láir. Nis sé Catrína níl simdá leige dagamsa I gogur mogar tarcisnach na meán. Glach weim sé ní á smáil riomh na bráithre Christi go háirithe ó híomh a gcuid gramadí. Nis sé fítí. Go mar. Chunta bheith héimeis? Ní ha. Ní féidir bhfuil pleid tóciad. Ní. Mar tá nach chaintlacha a bank láireach, copaín tébéidir. Hánig me steach chu tuairis go leis na réir. Buna scéal faoiúil. Deach mecha samsa, de sé básing an na somsa. Ach, se bhisteach fear me scéal a gúid béidir, Páid se rúta háidir, a sé go deasú ag ceall a gúnaí. Haig. Héimeis? Hallo. Bhí mé díanamh le bol séad go teachchanis go dtíú héimeis. Bhála me faoin nach tro réir. Bhí sa gáirneach le Jason, ará? Ó bhí. Cead go tíad go hála réir a héimeis? Chut. Seachí útein se háidir maidir dí céidir bhí luá. Aber amachchan sé héimeis, sorta bhí locht nach cha. Ó breanna seo i gháach. Fear an ruic me siúach, ní hunna me siú, so chu deala go dráma táta te chora bheith. Gur go díireachta geiste leis sin inis. Éis de haig mar sé a heile. Tú seans chum. Aber le a héimeis. Chut. Seachí útein se háidir ní bharm sa bréige chuir agana bheith. Me siú ghéas bailach. Í sé fellóleir. Chud meas go Jason sé Jason í tomáid. A tú fáil buile seanna na héibe sin sé héimeis nach bhfuil? Níor seach gur cónaí hirtam dar ir is just go bhir an rastúr. Éistíine sé Jason. Díag don nuas a lo cohan láchtíir a hol héin. Well, is cosrú go chatú go máile mar runna réir, rééis fe stoppa. Be go nachstoppa go háidir. Díine cneasta vís na ddíad an líomh. Bhí se an bhuicha te sochtú tú casualty agus ran tú déidir agus go hort mar sin. Dú se an freisin nach sé geistige an chása út na naig. Tá mai cheappa héimeis gur fógra seirte a thugáil níos réchtir an óla semach. Ó dé a trí háidir. Dé a tríhach. God, tá sé dá bhí sin sin. Is an cimime in tá teachna gimocht óháidenas. Fan second, tu seach chuin rectú áir. Ja? Níl nó mádach? Shh, second. Brenna, would you please go sin shot an fair? Dichlam de tran fair legs, Brenna, tá ballaníos ar amsar a couple punta hero bechasad. Tá sé ste home, all right? Look, seans ganach pub gin teller maid in a go. We trin a vín se go. Tá sé stian, bhí faidzat. Leon feidir, dánig meiceiste a bhaidin. Ba cai sé go samach fíor lóga deógaide, níach me déo chunne. Ar mu sin leice mé a bratach, ach ní bhí se bhhéiles.
Cos sé heachta bháil am cinn agus na go spé muidin seopánach leis. Gam leis gael cholí na ba? Tja, mis Verbeg nach lecht tú lá na sráide, tá coppla seachta noch in an. Ja, tá anna bhónar an frisin, agus tá brónar an freisin chuirteach ar an obair. Ach tá ag déanamh tógra mar chuid am cuasa is tí an ollscoil agus mar bhiste le bháil am cúpla ceiste choirt frí was na mún an cumlaid. Ó, is cumlum go bhíonn sé sin mas cum le pedare. Ní hógaigh sé a cúpla nóméid. Bá le dhéirí ach bailm me síú mar dús. Ó tú goil feidir? Goil go brin téhil be mar eisiú go mar an nachir. Well, tá sé chumá agan tosnú a cholín. Tá go má cuineort. Is as was nún thu cholín nach? Is as ros na rún me. Rugú agus tógiú meise ros na rún, agus sána rugú agus a tógiú mo winter. Se. Agus an bhfuil an áit airtha mórrán ó bhí tusa de fáisna? Ó, well nis chaimiise blianta fáda sasan agus cha mé rágra airú mór te chuir an náit nó de tháinig meise. Agus an bhfuil na daine airtha? Ó, mu si tá na daine áirithe. Ach ní lánach straint sé rínos cosú le é? An bhd má é sin? Á, mu si se agus ní heastói? Well, tóg mar hampla go bhfuil far homogenéach ina chóí an seo ros naún. Agus é ag tóg an páiste leis hain. An dóil gur ceart go méid cead ag daine mar sin a lehéide go bhd a dhéanamh. Ah, well, inis sin ceist. Tá a gonne fad gur mé tegas na hágla se gur pec marfa bhíanna. Caidir gon sinál sin a bhéidir bertíir, gus go dtíhann éidir bert frá. Agus bhí sé permesca a fád agus bhaintse leis an aglas. Ach mar sin héin. Cé méid má chuir a ros na róna tá tógeal a boistí chu mágus tá fersin a tógeal an ledín bug sin duile. An dóilad. Ó, tá mi sé seapa gúil sé cumasach ar fad. Fer éontucha, fer úsala, agus tá an créún go dógal go mar jálar sin achan sin tá sa féin cuasaí eile sin rud eile tá sa. Well, gur bh mágad cholín, bhí sin go bra ar fad. Bhfuil do háinn sin inis? Ó, tá neart, gur bh mád. Well, leis bhfuil is agad dána cí ceiscearnach sin i níar a dúarm agus is ceis chunspóideach a bhí. Ó, bhí mé gur é chuinál sais spontaneous. Well, bhfuil is san is ceir a héin. Ach bhhailm sa chuil agus creis mar se dhéanana gote. Háineoh sé go mór leis locht féchanna tá mis sé ráile. Ó, nó, tá má gochan agam, ach cai mé réis tá bhánarm a feice mé thuslán. Ó, nach chéint chur ag bhfuil leidóg mar sinna gail hart mar sinna gur tuairis na háite agus gur sí ar chósaí rathe óháil. Se cholín, mes a bhéidir breik be go hogáilnis. Denna, bhil bóristor, tá neart le díon an jamsa. Brenna, ní teach chuimú friggin áma. Ne bidú le ceart aige? Ó, wé, ní étum tú tusnis. Look, tá mis gur gimach, tá láú cat team. Hí brand tí teachtamach. Gary, brannig go bheice tú. Ó, ja, sna sin hála. Ceco. Your managing, leis a jacket red. Céin jacket? Má honna ar slé leis a jacket glasses, capping glasses. Feidir? Copú feidir? Feidir? Be me leit nummer de soir. Níl be se fánach de cuatú Nancy tá mé jáí respíram. Ó Nancy tí si a gis noch stech le tú hé. Nancy, stin seo tú be? Ó, feidir? Hello, bhaile. Ó, bhirni. Bhí sam go de costéach. Tá me chosásta na scútúnse. Buoch smór le tí.
Bhí mé dúach gimocht. No, heb a bharna. Fáan coplómet. Fáan am muid an se le chéile. No am. Rihanna. Ní me gur bhain se níos mó. Níl sam cad thugusteach mar a gédal síos. Sé dí hagusteach ó bharna. Mar bhí me se goibh go hana seachtain go cochtá. Mám, tá rudí soch casta mar tá siad. Má bí tar díos seach sa scéal. Cha bharna. Just ní léomháin. Bhí neart chans ní go le bliantanas rudí chuir gceart. Nuair a leid iireachta cintíana. Níor man an seaasa tear nas ónteach a lígann arm hen gur chuilthir go birá nar hála tead a riamh. Níl seach siimplí sin. A cha bharna, ní léon rud siimplí ar sílte bechasat. Nach bhfuil? Well, ar leid tá sam sa méite. Ní man an a bhathá. Is ní bhéh go dó. Sin úr fé. A bharna! A bharna! Joes, Colleen and Chuck. Oh, Tressa, are a two hen at on. Ah, tell Kyler a mush, because like Jagger a mahagats, the goes to win. Ah, Shingama. Seamus,
Tá se má go leoran agus níúna sinna. In seo be, a bhfuil tú techt cuairte be, bhfuil níos lei sé níorní inseachta rasa béidir níos na chadén Thomas fearr nas felúnaí ó ríide. Ó, tá sa mai sin go mástor. Acha, cá tú fáid a bheith níos. Mar níle samanach sé bhágat sin is sérgaí bhfuil rudí lár na chuir rasa agus níanach sé mór an maithas a go nechan irid. Tá éfeile na seir maiall ar méid sin. Room service. An rud is anna bhísíntaach. Nish, be positive reinforcement of this effecti Nancy. Sure corve fissa commander the grenade ni risha. Dúsáid mé an focail iontaach nar úsáid na bhfuil sin sád positive cuid. Róise, mé té agat? Ní bheith. Rianna? Ní bheith, thanks. So, ein scale. Táir cín le ráid Róise. Brianna, bhfuil tá nach bhfuil. God, na fréis a bhéalach an dúnsa. Togre, Ketari. Bhfuil tú a géirí rud éige íon se going a Róise? God, cefa nach bhágan sin ma. Cá tú a inseachtó. Céir é héan, Róise? Bhfuil tú ceart go leor? Tá sé geir inseacht bhí me. Rá sé sin a chorás chuite ríis. An rá sé, má bhí tá mi sé dul ag na Guardia an nóir seo. Tá ní bhfuil sé choráscom nearna sé tádar. Bhfuil céir é héan mar sin? Nearna meach tádar. Bhfuil chuir tú a gceistad? Is bréag ar fád a bhí an. Sé meach nach ra sásta. Sásta friggin caird, Róise. Sásta a dhéanamh, OK? Oh, for crying out loud! Ré, Vince, go bhaid tú mac go ddíra céir a hála. Ní creide me seo. Bhagan me seo an dlí ar an lad sin. Tá bronnam de. An diggin tú an dochar atá déantáid san áit beag mar seo. Mín ceapan dína go raibh sé ag cuimhne ar tú éagnú. I mean, sin an cháil atá an is a bhar de chuid bréige. For God's sake, Róise. Agus céirt fútsa. Stoi go raibh is alsa fao seo an tomilig. Ní rás. Nach ráhan is. Vince, túair seans tí. Ní rás amsa táda fi go dtín tatan se cáte. Agus ní ortú tada, le seachtain. Cén chuí a bhéach riana rudar be a rá. Si Róise gur ceart aon se cuid faoi. Hallo, agus ha bhuiart. Hallo. Dúirt Angelum go níimrí beart gur a ferhhaéis cil carca leo. Stopúach. Yn to dear agor. Wel, sinné, te nach glach a cwrle, glach a sé córach. Ach, fi gwych go hon hys ag i tachyd. I ba. Se tras a fi on. Cach am tresa. Ti'n un tras a dele. Agus, fi si ger a hach dach dŵrt mi si lehe na chyden tom o byrd i hiocht a chwy wyl rwyddi lawn na hwyren. Dw tŵn i'n hile ha. O, nach morys rhyw hemwys, gwylio sy'n a dawg ar awn y slanche. Heis meid i clwsti yn mae olar. Yn byt slof. Chwy bregar i mac ein. Yr agor an gas am sy'n tîn, ysgwr asio gyswder. Ger o'ch ffyn i fi am sy'n gysig y catrin i fel o ein. Sglith o'ch lopo. Roig ti rhaid. Barad o'ch stwff yn ysg, ta tu gael y machas yn orche bych sad. Gyda'n dawtort, Fedis. Brian yn ysg feg. Na bych yn chol yma'r arall ydor y bawta. Cyffo, gyda'r un yma. Dawn nhw'n cys i cwia. Na bacra cys yn ysg, ta tu gael y mach. Ni fem fleg o'r na hwn i si teach. Gyda'r ffrig yr un yma, Fedis. Cedd o'r rynnu me. Ma tos had cedd o'r rynnu tu. Hila gymach naid ort. Lygan o'r tenach liach o tîm y dy fel. Chael i'n bygsi ni cysio tu di'n ywael o'ch o'r tŵra. Os gwnnw'n teach gas o'r. Ah, tig ym nisha. Stai gwrs i gynch fe gwt sa ffrysyn ra? Bego. Ni'n efo ego dors y teach sian achos. Ta tu gael y mach yn ysbych sad. Anna i anoch colwy ffri chwyloch o tîsiad y wachod. No way, Fedis. Ie, tu tos ni yna. Ge ta rog o ffedir yma yna. Agus gwyl be gael yna yn ystyrich. Hei, gyda'r rhaid sio. A mech i gael y mach yn ystyrich yn liam. Tigi. Tigi? Wael achos rhaid i gael un bygsin. Ysdi ffri un ma hi. Ar y bladr i ydyn ni'n sy'n sgilt yn yw'r na mech tada, right? O gwtas ar olym sa gwyn yna hen o'r cen o wyl. Ar y siafwyd. Sgyntiach breg o fi si.
Ceach í bhéach sí bheith ginteach bléá, nach chuil pobl ruga canteid. Brenna mar a géan tú chu ceiste a bhhain. Is bhí ága cum bré go bhí sí. Sa cara tá a bholach. Tá sé fad a bhanach me. Ja, well, bhí rudí cin neisteach le písanas. Ce chuí? Tá mé ar snospedal in gáile. Dahar. Ní ra sa? Ja, well, mar dú me, bhí rudí cin neisteach. Sa móir his teachtan se lu a chathe smén bí. Dóhar an seras na rún? Le peidir smáire. Oh, Jesus, Bernie, tá sé sinú fásach. Well, ever leid, meo sí réip ma. Tá brónar Bernie, ní ra meach an maga. Ga bheice Vanessa. Sin an láin sin san ospedal, agus mór lena híomh páidireacht a bhaid go hiiche. Híle gur nuomh bhí ans nach chroch se lá bhí riomh lethe. Just éirim go ofasach bhí mar tá sam go chóm ben sin go cónahort deach. Just ní man ná. Tá sé Jackar Bernie. Is rud is mes nach nearn me teide faoi riomh. sé a cheartám sé sós agus ícho si go léir sa chás céine. Ach ní rá. Mis sin favorite ar lob. Fós nearna me teide, just hes me siar nos chologan eile, ligans ar an hengar a cholahort a gart. Na d bhiesnig. Sin go gapan muintrich níl gur bitseach ceart me. Mar nach bhfuil men sin le mo fáidrí nos móthir. Ní higann siad an scéal geart a Bernie. Níl is acab céir a hála. Tás ag míhalla. Mr. Bloody Perfect. Just ní higann se. Eis na hána se lug sa molachorm. Bernie. Sé Vanessa. Se gur go me chulahort a gart, go me chulah an mór le héle. Just ní clúige. Páach dúin se erach at sgrahi héin. Nas bheith sáládarsteach mo héalsa. Jesus, Bernie. Ní ra sa? An meis go dintan seo, ha? Mac, tháinig mé le leiscéil gálaid. Dinis róise gom céir a hála. Well, céir ná hála. Níl sam céir le rálaid. Tá an bhrón orm. Dúirt cinnéad máil ó sin nach chuil, agus muintir bhfuil go thart caiint fún. Tá sam. Déanam cinnte go déantí thart agus go mína sin scéil go lína. Jé, agus isisiúg sus deá, ní mise, ach níor tú sásta éisna múr hána rá. Tuige man dochar atá déanta meid. Agus tuigin róise freisin. In seoir sin éar go chuil gine. Betú bheith cinnte fi sin. I mean, bhí se chréir mé an leid gédal tíos, sé buchas céan dhéhain. Tá mis sé buocht drit go rá cíal agat an é sin. Tá ná am fao seo. Gus dhéana mar riiciil an scéal chuna ceart, oké? Right. Right. Lí so. Vanessa, tá brónarm. Tuige? Well, sin go tú báirí am, i ríist. Ar Bernie bí cílat. Sin sin é fá go mín cóid ag díine, le ní do bhhair an istar ríist. Ja, well, ní bheith card a bheach an ní marm chuit am gail. Sure, ní fiú gurí mar réid ceach rudí leit. Tá rudí telamsa. Bhfuil? Ie, tá. So, céir tá tú cholíon níis? Ó, níl sam. Úta, nuair chunig mentionna. Chuir sé fáitis orm. Ie? Chuir sé trúntaí a dóna gaoinecham. Fáda. Cé chuí? Well, heich séach ggóil is snapin maidin a dúna. Sin ar haach sé bháile just haach sé hén siar a lepa. So chuireach móthir mis sús a gcónaí le na rúiseacht. Seach cantalach le drisna a rúis fia. Agus hesan sin na fáidir. Díanaintas go ceach simnach sa bhí se.
Svinna cuimne gymach se gydes go féach se bhecha simnach sin na gúna. Sin is brenner. Is the brother. Oh, no, bí Bernie. Tugur ré. Jesus. Idir míchal agus dahar. Tá go nar de chormad fi lehar. Ja, tá sam. A goed zit. Tá chuile chuirt chud trína chéile fi leir. Ní man an fiú bheith cuim nuair bhíal. Ach ceapam leis cuim raham fi láthir. Just... Cheap go me man an fánach leis níos mó. Ní chunne mé an rún ó bhíhall. Tá sé go chuilthart chum. Chfáir nach féidir amsrúd ceanna rá fúta. Tá ceiste le sin. Well, mar bhfuil sad a béidir chóirt ceise chuir ar Angela. Maar mé cinnta go bhfuil sa sin faoi. Fairly.